subscribe, like and share. Assalamualaikum. Lalok awak sanang iduik, sanang iduik, sanang iduik. Sanang iduik. Hei! Kama kau? Kenapa? Hei! Kama kau? Kenapa? Hei! Kama kau? Kenapa? Kama kau? Kenapa? Kajuik nan ngimau. Apo kaba? Gitar tatak duo lalok lai. Hai, yo itulah gitar ado. Ah, dia nak kama. Hai. Eh, sia ko? Pemirsa. Pemirsa. Mambao pemirsa si Dian, eh. Ayo. Ah, bang. Ko gitar tu, ah? Lagu rancak lai. Di tangah hari tu kan, ah. Ah, lagu, ah. Rancak. Apo kaba, sanak? Ayo, ya, dijago nak dek si Dian tu, ah. Lah, main gitar. Yo. Ko lagu, ah. Gitar ko rancak, tahu buat. Ah, rancak. Mamiliah lo, eh. Tadi kupiah, kira aku canduang bana lah, ya. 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 Bawa sabuik lah, misal tu, aku ya bakandak nang gitar. Ah, lagu rancak, eh. Ini lagu. Pilihan lagu, ya. Pilihan lagu rancak. Lagu Putri Iklan namanya. Putri Iklan. ST12. Oh, yang tu. Lepa tu, yang tu. Kolo. Cik matonyo ya. Ah. Nah, nah, lah. Ah. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak Palkan di mana pun berado, selamat siang, selamat malam, selamat sore, selamat pagi. Kapa dunsanak nio mandanga cover kali ko. Ambo kedatangan tamu, Dian Tony. Nah, ambo lah dikaji ni santaro dunsanak. Nah, jadi inyo bakandak na keceknyo request lagu ST12 lah. Nah, kini ko judulnyo Putri Iklan. Tataruih channel kami, Palkan dan Dian Tony. Oke, jangan sampai habis, jangan lupa subscribe, like, dan share. Oke, terima kasih. Check it out. Aku yang terlelap sendiri, terlelap sampai tak sadar diri. Kulihat sang pujaan hati datang melangkah terus menghampiri. Namun sungguh sayang, itu hanyalah sebuah mimpi. Terbangunkan pagi bersama matahari. Aku bergetar sentuh dia, mataku terbang sampai ke langit. Tubuhnya pun indah kupandangi, putih mulus dan seksi. Tak jauh seperti sang bidadari, kan kupeluk dia sampai mati. Rambutnya pun indah bagai putri, mirip iklan di TV. Aku bergetar disentuh dia, mataku terbang sampai ke langit. Tubuhnya pun indah kupandangi, putih mulus dan seksi. Tak jauh seperti sang bidadari, kan kupeluk dia sampai Terima kasih. Ya.